Iya, iya. Bapieh bataratik, usah dipandang rancak buruak, usah diimpik pandang mato, setan bajadi. Pakai dek Sutan salamonyo, kok nyampang Sutan lah sudah nikah, iyo jo Nini Siti Dahlia. Masuak ka korong kampuang awak urang, naiak ka ateh rumah tanggo, duduak di ateh kasua urang. Peganglah mungkal jo naraco, ganggam taraju jo kaitan, tengganglah karih jo kirabat. Kok basalisiah padusi awak, iyo jo sanak sudaronyo, ataupun dengan ibu baponyo. Lah batigo urang nan datang, handak maminang diri anak. Partamo Sutan Rangkayo Mudo, anak dek Tuan Sari Alam. Kaduo Sutan Kalampauan, anak dek Datuak Panitah Sutan. Katigo Sutan Nasazah, anak dek Bapak Panitah Sutan. Kini baitu malah lai, jikok ditarimo Sutan Rangkayo Mudo, lorong ka diri Rangkayo Mudo, saudagar gadang di Pakanbaru. Disiak kapa balirik, disiak kapa balabuah, di gudang, di bumi gudang balirik. Bagus.